ya vulavurisana tanihi nuna na nsati. Ni vuyile a hi tweni swa kona. Munhu loko munhu a nga ha n'wi lavi wa n'wi byela a ta kota ku muka a kaya. Karhele ku hluphekisiwa ni karhele ku xanisiwa. Mo vula kunene munhu ta muka longa tibeke a kaya. Kasi sweswi problem yi le kwihi? Problem hi n'wina na nhwanyana wa luya. A ni mo vula hi ta kota ku famba ka ha ri nkarhi. Ta kota ku famba na vana va mina. Ni kombe ku ka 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 mhaka yaleyo u nga zi u katsa vana va mina. Vana va mina u nga va hoxi ka thyaka ra wena. Na va hoxa ni vana Lava vana a ku na lava ya ku kona. Lava vana a ku na lava ya ku Ni ta kona. famba na vona hinkwavo va fambile. A va yi a va yi kona lava. A va yi helo lava. A ku na lava ya ku kona lava vana. Phela swilo swinkwaswo swi na mavito ya n'wina ku va ni hele hi ntirha swi vuli ku ni lo phuva a ni phuvangi. Loko u lava ku famba famba swa wena. Lava vana u nga va hoxi ka thyaka ra wena. Ni ta famba na Lava vona. vana u nga va hoxi ka swa Okay, wena. mi ta sala na vona lava i khale tibekeni longini ivi. Hi ta vona hi swona. Na famba ni ya ka mhani ya wisa ni karhele. I khale u swi Ni pulanile. karhele. Teka hinkwaswo u nga siyi na nchumu. Teka hinkwaswo u nga siyi na nchumu. Swi yo ta u swi pulanile ku u lava ku famba wena. Eh, le ku fambeni. Ni mani ku khomisa Mi nga ndzi mi khomisa ta khoma, ndzi nga khomisiwa, a ni nhloko ya mina na family. Ene ya tika, hi mani A yi na mhaka. I khale u swi pulanile. Na famba ni ya ka ni ya ka mhani ya wisa. Na famba ni ya ka mhani ya wisa ni karhele. Na ndzi karhele va mhani. Sesi n'wananga, sale ti hlayisa. Ni hlayisa buti, ni hlayisa papa. A ni nge fambi na n'wina cause a ni swi tivi swi humelela yini hi vutomi bya mina. A ni wa swi vona ka na ha tirha. Munhu nsati wun'wana na wun'wana i hlamba a ya kerekeni a khongela. Swi nga humeleli swi nga humelela swi nga humelela hi mhani. Buti n'wananga sale hlayisa makwenu i vona ku ta ti tlela a dyile. Mi sala mi hlayisana vana va mina. Hlayisa hlayisa. Ka mhani mi nga fambi. Mi nga fambi. Yo! Eish! Ah! Eish! Ai, Chris! Chris! Ai, ka Chris, u ta fa ka. Eish, vona ku tlakula ni ku yisa tliliniki baba. Eish, vona ku tlakula ka. Yo! Eish! Ah! Eish! Chris, vona ku tlakula. Ah, wa lavisa lava. Eish! Chris! Chris! Chris, vona ku tlakula ni ku yisa tliliniki baba. Chris, vona ku tlakula ka. Chris! Yo! Eish! Wa kunene ka. Yo! Eish! Eish, wa navisa. What's up, Shane? Munhu loyi a vavisekile. Eish! Fika kunene. Eish! Eish! U nga fika kunene hambi ku heleketa tliliniki. Eish! Auntie, wa navisa. Eish! Wa navisa. Kasi wine ngokona. Hello, ka eish. U nga khumani wa left. Yo! Eish! U nga ta ku tlakula ka mina wena. Eish! Eish! Pretty! Pretty! Ka Pretty! Yena ni kha ku vitana wena. U swekile? Famba hetisa u sweka endla u sweka swona lero u sweka mbodza wena u mina madzamu mukhegulu nti wena famba ku swekeni u tshikela swo sweka mbodza u twini e se munhu wa nghena a nga hlamuli munhu masiku lamawani ku ndlekini U ni kwatisa ngopfu matolo a ni vulavula na vana lahawani va ku siku leri ku nga tshoveka lowa jaha wena u ale ku n'wi heleketa xibedhlele i hanyile munhu mara hi swona hi nga ta hanyisa swona hi sweswi ta hanyisa swona loko movha wu nga ri ambulense hi ambulense a va yi ti ambulense a va fonela layini no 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 vana lava u ni kumile ka ni tshama na vona a ku ta za ku ya kombela papa gezani u ri kona u ri na movha papa gezana ni va endli leswi swi nga fanela mina ni nga na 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 ha kwateleriwa yini mina ni nge kwihi Susan lexi nga endla ku ni nga pfumeli ku vana lava va famba na mhana vona masiku lama se ni vitaniwa vito Na ya hi pe swilo swa na ha cinca vulavula u nga ni ngheni nomu swilo swa cinca ni ngheni ndenga nomu wa n'wimi kumbe ni wo yima kwala Susan ni yingiseli ni lo yima ndenga nomu wa n'wana nghenangi u nga zangi u vulisa swona siku na rin'we vana lava i ngati ya mina reason ya ku va ni nga pfumelangi ku va famba na mhana vona i ku ni a ni swi vona ku va ya ku hluphekeni mo va lava xitandi a ni ali ku vana lava hi A vo vatswari laveriwa xitandi u kumbe nga va va treat siya nga ku va le kwala. jele u nga va treat nga ku va le jele i vana va mina lava ka vana va mina a ni lavi swi nga no mi ni phorisa na swi kota ku treat ximbocho a ni mi ri vana van'wini va khomile ni ri ka vana va mina a ni lavi no twa never u nga swi mo famba na vona loko ma ya tirhweni i nge a nga tshovekangi loko mo famba na hina le tirhweni ni famba na na n'wana tirhweni mara a na mula no twa ka vana va n'wina a na mula no u twa ka tshama vana u swi va vona n'wina kwihi va ku ve munhu u famba na n'wana wa ye swi tirhweni ta endleka kwa mutini walowu se hi phikizana vutanga la mutini na mina se hi phika vutanga kahle ni ti pfalela nomu mina n'wana xihlangi mara leswi a swo movha wu teka wu endliwa ambulense hi swo swi nga ta ka swi nga endleki mara u vo swi kahle ku ya kombela movha wa le mutini wu heleketa n'wana wa laha mutini a xibedhlele u ri na movha wena a va ri a ku nga ri na problem a na vo doneta hikuva tata wa vo a nga ri kona Ndawini! Ndawini! Masele Mario! Ndawini! Ndawini! Masele ku Masele wa mina. I khale hi n'wina Che, khale xa munhu yo maseve hi n'wina. Ka maseve mi la ku swi beni mi ndhawini leyi ha mi la ku endla swona. Mata i khale hi nge se mi vona ka maseve i khale mata a ni misa Ha swo i khale munghana. A ni loko ku misa wa ta loko ni tshamile loko loko ni fika kaya ni fika ni kuma maseve wa mina leswi ni nga lahla na nambara ya vona vhe ni va landza ku eka Mi vona tsandzeka no ni foyine maseve mi lahla nambara. ni fike ni lahla foni maseve Oh, that's why a ni phela na mhani fona mara ni nga mi kumi. foni ya mi fike yi lahleka no fika ni xaveliwa xin'wana kwela ni ri kona Mata mi nonini mi mata mi fresh ka maseve no mi navela phela leswi mi ngete tani. Ah, mata hina swo ba hi nona maseve ma swi ku njhani boti luya wa diza boti luya Se mi kumi na munhu. Xi. Ha swi ze swi fume a seveni. swo ba swi pfumela maseve ko va hi ku a ni a ni rive ku mi byela Eh a mi byelangi. byi fanele data mi ya mbala se hi na 3 years na boti luya ri swin'we hi na I khale mos. 3 years yo tiya mara ka maseve na n'we mi muhelini ka Ha ka munghana mi ri swo kha swo endla swona. swa ka swa endla swa mi ku vona nkolo lowu Eh. a nga hi n'wina se ka maseve swi famba njhani ka mukhala Ha ma swi tiva musi. Le mali yi kona. hi swo swa Ha munghana mali wa humesa mara na problem yin'we ka munghana. problem ya yini? A n'wana luya a nga handli swona leswi a swi a swa ha fana swa khale loko ni vulavula na mavana ma yena u yima na mona loko ni vulavula na mo wa nghenelela sexi a ni swi tivi ni ta swi ndlisa ku yini ka maseve a ni Mara ti ka nchumu. maseve pfuleka lexi loko u ri n'wansati ni u fanekele u tirhisa lexi wa swi tivi ku n'wanuna wa dyisiwa wena Ni ta swi tiva kwihi mina sweswo ku mina ni ti kulele mutini wa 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 vanhu vo tinghenela kereke loko sweswi u fika wa swi twa u teka xirhangiso xa yena lexi a nga xi mbala hayi xo basa lexi a nga xi mbala xi hlula xi chema njhini a ni swi ku hlantswa wena u xi hlantswa u xi hlantswa U teka mati lamaya u ma chela ni nga poto u n'wi swekela vuswa hi mona mati lamaya u heta u meka sure ku vana lava va nga byi dyi vuswa lebyiya u n'wi nyika vuswa lebyi a byi dya after 3 days u ta vuya u ta ni khoma hi voko. Ka Maseve. Hi lexi ni ri u ta vuya u ta ni khoma hi Ni voko. tshama kasi mi na mahungu matandi swi ni nyika problem njhani wa ni ta swi Kasi wa u ri mi ni tshamisiwa hi mina hi ta 3 years. Oh, ni ya ku swi endleni pha swa ha fambi hi ndlela. Fika u swi endla. Va ni bora njhe va hlaya mavana lama ya U ta kasi. vuya u ta ni byela. Ah, U swi munghana, endlisa ku yini. Ni vhe na ku byi tselekeni. Sweswi loko u fika a nge se a nga ku voni, u meka sure ku u nga A ti vuya leti. Ivi na mo mavana lamaya u meka sure ma nga ku voni hikuva ni ma nga ma voni. Ma nga na ni ta swi ndlela ni ta fika ni swi endle kamareni Maseve, mi nga vileli loko ni heta ku swi endla ni teka bangi eka Maseve mi hikeli mati kunene hi twa ku torha. Ka Maseve mati mi nwa a ma ha nwi tibiya mo masiku lawa. Ha nwa na tona hi ta ti tshikela ha mi nga zi mi ti hlupha Maseve, mi nga ti hluphi, mali ni ta humesa mi ya byela. Ya hi pemile mali. Ha mali swo boha ka seveni. Hi wa ka mase wena u swi tekaku ku humesa mali ya Ha ka Maseve ni nga ku humesa mali ya byala ku ri na mali leyi mi ta maxewe kumbe mi ta rhuma munhu a ni swi tivi. Ni ta vitana Hlawu. Hlawu, Hlawu u kona mi ta dyikulo i Hlawu lavuwani Ya ka n'wina mi ta biwa. Na ku va ni xave tisavhana lahaya n'wananga hi mali ya Hlawu ni byi na ritsongo. Laha ka zipha ni ya Ah, 50 rand na teke na mina kumanyana tibleke timbirhi. Ka Maseve ni ta ku yingiseriwa yini pfula fasitere rero ni twa ku ku laveliwa yini. U pfukini ni pfukini yingiseriwa yini se mi ni ri ku ni ri tindleleni ta mina lani ya kona swinharhu i tlhe i swi hlaya kahle swinharhu vo a mi hlolale ka seven. Le mihlolo le vana va kurisiwa kahle va. A ni tshembi n'wina mara mi tshinyiwi kahle n'we loko ma ha kula. Ni va la ku tiyiseliwa xandla. Ha ka Maseve mihlolo leyiwani a hi mavele lama ma nga tata rhoko liya munhu a ni bye ku xihlangana xa xi tsandza ku phuxa swigubu swinharhu a n'wi sondolota a ni liya bara leyi i movha na wo gadiya we movha kwalano probleme yi le ku he na hloleliwa a tlha a nga nyumi a ni vitana mhani mhana ye a nga ri kona loko a famba laha mutini lowuya ku nghene mina sweswi hina ha ti fambela hi swona mi ta sa mi ta hi le ndzhaku ka hina hi swona a mi hlola. Mara ku a hi nchumu xi lunghaku loko va vulavula hi ku hambi ko he 7 years i khale i khale ni kha ni xaniseka hi ndlela leyi. Mfundhisi masiku hinkwawo va khongela va ni khongelela. Masiku hinkwawo rito ra Xikwembu na ri twa, nkarhi wun'wanyana ni pfa ni yima loko khongeleriwa lavo vabya ni kha ni nga vabya. Ni kha ni dyo kumbexana Xikwembu xi ta hlamula. Mara a xi le ku hlamuleni. Mara hi rito ra sesi laha ni twa ni va na ku tshemba ku kumbexana nkarhi wu ta fika. Mara nkarhi wun'wanyana ni he matimba ni nga ha tshembi ku wu ta fika. Hi ku i khale ka vutomi bya mina ku fambi nchumu. Xikwembu mara. Makokanela wa moya wa Vamakwerhu Xikwembu xi na hina. Hambi wo famba ndleleni yo tika Xikwembu xi na hina. Haleluya. Haleluya. Sweswi a ni ta va ku ri nkarhi wa switiviso ni ta swi siyela mhani. Haleluya bazalwane. Before ku pfariwa service ya siku ra namuntlha ni ta kombela sesi layani va sala ni ta kombela ku vulavula na vona. Handle ka sweswo n'hweti leyi taka hi ti 14 hi rhambiwile ekerekeni ya Assemblies hala ka Magona. Hi ta va hi kha hi tivisana swo tala lowu taka ku swa ti-transport-o na nkarhi wo hi ya nkarhi muni hi ya dya xilalelo. Twananeni bazalwane. Hi swona service ya ya vhiki leri taka ya ha ri kona hi ta hlangana hi nkarhi lowu hi tivaka wona hi huma hi nkarhi lowu hi tivaka wona. Ene ni rivele xin'wana bazalwane le kerekeni leyi service leyi nga rhambiwa kona ka dyiwa. Amen. Kona swakudya ma-seven colors. Ya. Naswona ka hakeriwa swo famba ka hakeriwa. Amen. Haleluya. Dyiwa la hi yaka kona. Dyiwa, haleluya. Munghana wa mina wa kaya munhu wo fambela hi swiharhi ntsena na makulu ka holova na papa wa mina va tibeke va famba se vutomi bya hina byi sale byi nga ha pfumeli papa wa tekisa tin'wanyana wansati loyi wa hi xanisa i tshama a kha a hi a hi endlisa mintirho yo tika mintirho yo layela na nga tirhi nchumu va tshama va kha mi tirhisa hi boti va hlangana na xiyimo xo vavisekanela hambi ya kha swi vonisa sweswo n'wansati luya ku boti a ve le ka xiyimo xa kahle ku va nga tirha va endlisiwa mintirho hinkwayo mintirho hinkwayo ya muti va yisiwa na le matini va kha va va famba hi wheelchair i khale swilo leswi kha swi humelela ende le kerekeni ka masiku hinkwawo swi tshame ku kumbexana mina Xikwembu kumbexana xo ni tshika hi swin'wanyana. N'wananga u ni byela xin'wana xin'wana na xin'wana xi na nkarhi wa xona i situation ti tele leti u nga ta hlangana na tona vuton'wini ene ni sure ku ri ku za u va ka situation yo fana na so Xikwembu xi ku wena xi xi lava ku u va strong u tlhela u va brave ku ri na ntsako lowu nga ta wu kuma endzhaku ka ku xaniseka ka so u ta swi tiva ku u xanisekile ku za u kuma ntsako wa swona Xikwembu a xi nge nani xi ku endla ku u xaniseka xi nga ri na na reason kambe a a a ku za xi xi ku endla ku u xaniseka wa ni twa Na no hi ta ku khongelela nsisi. So hi situation ya buti wa wena hi ta vona ku hi ta swekisa ku yini na wena feel free ku vulavula loko u hlangana na situation yin'wana na yin'wana u nga chavi ku vulavula na mina ni fana na mhana wena mina a ni a ni a ni nge rihisi swona leswi kaya va ku rihisa swona. Ni na vana na mina na wena ni ku teka se u ri n'wana wa mina. Wena pain leyi twiwaka hi wena yi twiwa hi mina as mina mutswari. Ma n'wi twa? Se na le kaya va fanele va vana. A swi lavi ku ta ku va ku ekaya na mi kombela ku mara wena Ku e-e kumbe wena loko u vona ku xaki situation ya nyanya kaya wa ku tiva mutini wa hina mos u ta mutini wa hina straight then loko ku ve a va pfumeleli buti wa wena ku va huma mina hi ta arrange counseling wena u famba u ya u ya ka counseling swi ta lungha masiku waleyo. Yena before u ya kaya or suka u khongelelile mina. Ah, guys, guys. Phela mhaka leyi a yi vulavula nhwanyana lowo wo ambala rhoko ya basa ni hi yena mfana luya. Hi yena. Kasi hi dyole bya botoko lexi. A ni yena bile. Ah, Hi yena luya. U swi lava leswi. U swi lava hi U swi lava leswi. yini? Ha leswi u swi lava. Straight. U swi lava. Xi. Swilo leswi xi vulavula ni nga ta kereke na xexo swi lava. U swi lava. Loko step mother xa mina, ke ni teke xikigelo ti kanta. U swi lava. U leswi u swi lava. Xiyimo xi nga hlangananga na wena my sister. A ku na xiyimo la u swi Hey lava. guys, swi ta twala loko swi twala mi swi tiva papa Chris va rhandza vana va A ti vona. me fana xi dyisiwile. Xi dyisiwe swa straight. A xi nga dyisiwi ku nga ku ri yo leyi vulaka leyi. Hi yo pheliya. Phela hi suka kerekeni hi timhaka ta va wena wena u ni ku tiva ku jaha wa jaha. Na jaha ni jahi wa swi lava. Loyi vhele loyi wa jaha ni ha n'wi tiva na yena. Mother xa mina nge ni dlayi khale 6 under what what feet. Mara na mina a ni n'wi byeli Chris a nga pfumeli papa yi va teka step mother xa n'wansati. Swo sweswo. A fanele Loko a vo xa girlfriend. Ditwambangi lediwani. Twambanga ni u right a fanele teki girlfriend mi nga teki n'wansati. Girlfriend njhani? Girlfriend u N'wanuna a hi boyfriend. Efambeni na ka hi tshama u hisa la. Eh, ra ba phela hayi. U swi lava u swi lava. Mara a swi kahle. Ezi u swi lava loyi. A fanele teki n'wansati. N'wansati. U swi lava. Mchini wa yini loko vana na xikandza xo yima. I munghana mina na problem la muti lowu wa pfuka ku famba mhani ku tekiwa n'wansati luya a nga tekiwa hi papa sweswi wa ta ha xaniseka. A swi kondzeleleki leswi wena na buti wa mi walowo a mi fanele a tlinisiwa na tiyindlu hlantswisiwa na timpahla ta vo vava ndzi chuma wa khomi nchumu. Ka ku heta xikolo na swi vo mara se hi karhele u no hi karhele hi vuriwa na timbyana loko va vuya hi le va ri na switirese swa vona hi ta tiko leri hinkwaro leri ta swi twa ku hina hi vuriwa mavoko. No ha ko ya kona xem mhani lava va le kerekeni va vete va ta hi teka lava mhani Joyce va tshama na hina se ei loko no va byela va ta va nga ha sahasa va nge pfumeli ku hi famba ni va lava ku hi va tirhela. No kondzelela ka. Pretty, ewe Pretty. Una we Pretty na ku vitana, ta teka makhiya lama na huma. U sala u lunghize swa wena leswiwani. A fridge ku na tiwayeni na ku na ku na tiwayini timbirhi na cold drink. Loko no swi kuma swi nwiwi wena. Teka makhiya malamo. A ni nge nwi. Hey, vuy, vuy, vuy. Wa xi vo xi wayele lexi. Dodi leyi suka anti na ku kombela. U kukula hinkwaswo leswi. U ta ku hatlisa. Loko ni vuya ni kuma ku ri right. Yo. Okay, sir. switsongo ku tlula nathi. Yo. Yo yila yo. Ah. Eh mara mara famba wa fika Vincent. Ha, xindlwini a nga na nchumu. Na nchumu ta swa ni kwa kaya kwa ta swi endle ku. Wena ntsonga ri ni tshama na every day. Ha, na mundzuku mi nga vileli ta vuya. A ni xi ta famba xi ya tirhweni na mavana ma kona ta mahlongola ma ya kona. Kahle kahle. Kasi u nga swi hlongoli sweswa. U se katsongo. Se la. Laha ku ta sa ku ri le ka hina laha. A phe a disturb yoyo. A swi ta famba mi nga vileli phela mi fika late ku ma va ma va ma ha ri busy ma ri ku tirha tirheni laha. Phela wo famba ne. Makheshi lama. Ma nga ma U ta va tirheni ta Dining room, esofeni. Hinkwako, hinkwako. Loko xi huma ku sa ku va ka hina hi ri two. Se loko dyi vuya la ke. A mi nga zi mi za mi ku dyi mi vulavula loriya mi nga zi mi ri katsa no ri katsa toloriya. Vincent ne. A ti ndli swona phe n'wina ne ma u ta tirha. Vona ne. Swi la loko ni famba laha. Pelenyana. Ya ndlela. Yo. Yo, ma ta mi khoma kahle ma swi tiva. Vona. A ta vula sweswi ne? Swi va dyi hluhanyana dyi na mali. Hi jika ya Cape Town. Cape Town kwa kusuhi ta Dubai. Swi na mali xi lexiya. Hi ka vacation nyana. Swo boha. Hi tisanyana. I fanele u designer magoyana ma dyona. Xi lexiya wa swi tiva. A nga xeweti na va yena a nga swi tivi ku va tele yini laha. Mara va fanele va nga endli leswi. Swilo leswi swo sala swi humelela loko mi ni nga va fanele mi nga endli leswi. Swilo leswi swo sala swi humelela loko mi ni nga ri kona lani. Swi humelele njhani swi ri ku endlekeni? Ah no, a swi tshamisekanga. Va fanele mi nga endli. Xewetani va yena. Njhani bro? Njhani bro? Tshamani kwala va mi xeweta. Njhani bro? Ni kombela ku loko ni vuya laha mi va mi fambile bro. Ni nga ha swi voni sweswo. Mi nga zi chuha. A swi nge endli nchumu xilo lexiya. Ku hava nchumu laha mi nga zi mi chuha laha le ka mina mi nga zi chuha. U dyondza xibamu na? Xibamu xa yini? Swa fana xibamu xa le tirhweni. Mara ka buti swo yini mara se na n'wi pfumela vonani a ma ha ri kahle mibadi no bada swi yo yini mara mara swirhongo leswi va swi endlaku sava la ta ku mi swi ndlisa ku yini mi nga dyangi se sweswi mi tshikisiwa swakudya mi ta mi ta pakete switina laha swirhongo leswi va swi endlaku kasi papa vo ve ri yini mhaka leyi A nga na se yi time u swi tiva kahle. A swirhongo leswiwani ku hava ku hava na se i muti wa vona loyi hina hi vana va vona why hi fanele hi treat-iwa so va kha va swi vona mi nge rhwalisiwi switina mi ri ka wheelchair hi ndlela yaleyo nenge ho wu ya hola njhani Tolo ni zame ku vulavula na vona leswi ni nga cacisiwa swona. Papa. A na ha swi tivi se no fanele swi endlisa ku yini. Se va mi teke xikwavo ku mi fanele mi paka switina. Na na matimba kusukela tolo swi voni ku a ni dyanga. Eh, ha swi hambani leswi va nga ndliwa swo swikulukumba xo me a na ha swi tivi. Se mara loko va mi rhwalisa switina no nenge lowuwani ve u ta hola njhani mara ka buti mo ni mi pfuna. Ta vanhu van'wana va hanya. Tana haleni wo tshuka ka ri tamatisi no bola na ku vitana ta tana haleni tana tana haleni tana wa pfuna we mara ni vo wa pfuniwa we wa pfuniwa swo rhwaliwa hi munhu leswi u ni bela huwa rhwale toli ta wena to tlhelela wena ta ku kuma wena u nge siyi wena xi u nge siyi wena xixexo u ya ku dibe. Ka boti kasi mhani va ta vuya rini? Boti ni vulavula na n'wina ni ri mhani va ta vuya rini? Ka bo Chris. Chris, ni ku byeli kahle ku a ni swi tivi. Ku a mi swi tivi ku ve ku n'wi hi n'wi loku ma swi tiva va ta vuya rini mi ni karhele mina. So u la ta ku ni endla yini sweswi? A ni swi tiva fanele kumbexana ni ta swin'wanyani. Mina wa ha fana ku na nchumu ni nga ta xi endla u swi tiva kahle hi le kaya laha a hi hlupheki. Mi ni nge swa ngheno ha vatswari ni hlupheka na le ka hina karhele mi mhana mi va fane va vuya laha. Va ta ku a hi endli hina ni a hi tiyiseli. A ni nge swi koti. Vona ku byela, vona ku byela. Xikwembu xa swi tiva leswi endlekaka. Ha i khale xi kha xi swi vomusi Xikwembu hi rini xa tsandzeka no hi twa swona siku rin'we xi nge hi pfuna siku na rin'we Xikwembu. A na plan mi loko a ni ri na plan a ni swi tiva ku a hi ta famba hi ya somewhere mara hi ku a na plan na mhani wa swi tiva ku a hi swi tivi ku ve le kwihi sweswi. Ha. At least loko a hi swi tiva ku mhani ve le kwihi. Papa va fanele va kha va swi tiva kasi wa n'wi nga byeli papa ku va endla plan va va vuyisa va fanele va kha va swi tiva ku ve le kwihi. Wa swi tiva ku papa wehe va ome nhloko ni ringezile ku vulavula na voho siku leriya va famba va byeriwa ivi va sungula ku hi caca ni vheta ni nga ha ri na matimba mina se na sweswi a ni swi tivi ni fanele ni endla yini. Ni karhele xem ni karhele ni to famba. Famba mi ni karhele timhaka ta muti lowani ta famba. U ya kwihi? U ri u ya kwihi? Ni ta vo ku ta Hayi, ku hayi, mara ni ta hi famba. le kaya laha u swi Hi le tiva kaya ni kha ni treat-iwa inge hi le kaya hina ni nge swi koti Se ni byeli, ni byeli sweswiwani. Hey, hey, wena wena khwijikhwiji n'waxinengani hi le kaya kwihi? We u famba u ya kwihi wena? Mi tshameli hina kolawani. We u ta ta la hina wani wena. Famba matini wena Chris. Wena famba ku rimeni. A yi matini, u ya njhani matini? Swi na mihlovo ku ya matini. Famba matini wena. Hey, tshika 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 na golonyi ya yena leyi. Wena u ya le lo ta tlakuka ya matini. Famba matini wena. We famba ku hetiseka ku rima ka wena leyi. Hatlisani, a ku yiwi. U ni hatlisela u vuya na mati. Famba. Famba, u hatlisa. Ni le ku fambeni. U le ku fambeni, u le ku fambeni kwala ku bohe yima wena. Swo yini? Swo yini u hlamula mina? U vhe u famba u nga vuyi u ta tla handle wena. U tikuteni na dyembe byebyo tlanga u ya lovola makula. Famba la. Hatli ni hatlise u famba. Ni ri le ku fambeni. Eh, famba. Eh, ni langutisi. Kevin, u ri lani un'wanoni? A wu nyumi. Hi sweswo swa swa ku phuta. U tseka u fana na mhana wena la. Huma. Boti va languteleni ta ni swi vuswa ndzi. Chris, Manyatso. Ni byeriwe timhaka ta ni byeriwe timhaka ta ku loko no ka ni nga hlanganyeti mati lama ni ta tlhela ni nga dyanga. Ku hava swona ni ta swi kuma fambangi ku tleleni le ku khohloleni ku hava munhu wo ka a nga ra ha twela vusiwana va ta mi twa vusiwana. He Pretty, ri pelile ne ende a ni la ku holova na wena. Mi dlaya hi sweswi a mi swi koti ku yingisela loko mi ni vulavula na n'wina ku mi ntsongo kan'we fambangi ku tlele ku ha lexi va nga ta xi endla swakudya va ta mi nyika. Ma swi voni le ku khohloleni na musi lowu wa wu ta tlhela wu mi nghenisiweni fambangi ku tleleni ka boti ka. What? Ka boti n'wi mi dlaya hi sweswi ka mi a mi ni yingise fambangi ku tlele kwale tlele kwale lexi va nga ta xi endla mhantsongo. Ni nge dyi nchumu loko no ka ni nga hlanganyeti mati Swo boha mi dya va ta mi byela swona va kha va swi ku mi twa ku vava hi ndlela leyi. Twa ndlala, twa ndlala hayi. Vonani mi twa ku vava njhani fambangi ku tleleni Famba. loko mo Famba. Ka boti ka yingiselani mi leswi ni swi vulaka ka. Loko mo va bya swi fikele ku mi ya xibedhlele ku hana loyi a nga ta mi nyika mali yo mi ya xibedhlele. Ka boti tshikani ku Boti va le boti va le ku hlanganyeteni ka ndzilo na va bye ku va ku tleleni mi ta sa nhlanganyela. Wa swi tiva ku endleni ku za hlanganyeta ndzilo lowu. A ni ku mi ta sa nhlanganyela. Swi nge endli wo nga ndla we susa na bandi ri susa. Matsongo mara ma swa ku boti va le Ni vona yini? Ni vona yini? Wa swi tiva ku endle yini loyi? Hlanganyeta mbilu wena. Hlanganyeta mbilu. Hi we khwijikhwiji ni ri hlanganyeta ndzilo lowani. Xipfalo xa nga cukumeta swi ta endla ku mati lama ma hlanganyeta ma za ma hela. Ndzi ta xa tshame kwalano. Hambi wo ni langusa hi tihlo rero ra wena ro chavisa, i nga ri mhana we loko a famba a feva. Yeah. But direct Stand by. Action. Mi ta famba mi. Swi hele. Ah, se ku yi chayini n'wini. U hlamuleka ngopfu u ta va Aponga ilonga humani. Like it is too. Hello guys. Lega, lega itena no ani. Sweswi nkarhi wo dya. Khale ke khale. Loko hala ka mageva ku na vanhu Majita mo teva. Majita mo teva hi lawa. Leti ti gay leti. What's next? Okay, entrando ni vulavula na a wu yi tisi mike ni vulavula yi ri kwala mina ri la. One, two, 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 3 4 5 6 kasi nga hetile ka 1 2. Sound ya teka mara sound leyi tekaka yi teka 3 not mic. Se la ku xuta scene yin'wana la. Ni ta komba swin'wana. As maswana ku van'wana va vonaka mara na problem ya mjo a hi ta mi komba. 1 2 1 2 1 Oh, loyi ku latiwe nyana ku vula. I thonceni. 1 2 1 Mina loko tana hlamba ndzi San Jo ayi wena. Amja. Na loko ta Okay, ni right. Stand by. Action. Hello guys. Village mata guys. Ah, le va mfamu mi ka yini. Nga mind lava lava ku sungula. Eish. Ah, ai, katen. 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 3 4 5 6 kasi nga hetele ka 1 2. Sound ya teka mara sound leyi tekaka yi teka 3 mic. Se la ku xuta scene yin'wana la. Ni ta komba swin'wana. As maswana ku van'wana va vonaka mara na problem ya mjo a hi ta mi komba. 1 2 1 2 Oh, loyi ku latiwe nyana ku vula. I thonceni. 1 2 1 Mina loko tana hlamba ndzi San Mjo. Amja. Na loko ta mina ku hlamba ni Ah, namuntlha. Oh, ni hlamba ni ti tlhelela. U ta hlambe kwihi ku ziyala hi la ku iteko. Ndlela ku makarate. Ni fanele mi hlambeleni. Mi fambe endlwini. Eh, fanele ku va na party. Mara yi ta vhe yi ba yi va ya nkarhi wun'we. Haleluya. Haleluya. Hi rhandza ku ta fika la amakumu hi ntirho wa hina tanihi laha hi lavaka ku